Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yar ageyó hoilam, hoiyí de yíanolla beca beci attack sollil. Eliyakin honkule nam yían thík asé. Montor ARSA honkule ARSA. Arakan Rohingya Salvation Army. Yíanor motolob mujahidine kubul no gorí, Islamor alim ulamaye kubul no gorí. Kiyólla nam yíane hoódde Arakan Rohingya Salvation Army, Arakanor Rohingyar basa di, de asé military. Arakanor Rohingyare basa de military. Mane ar dhakottu zodi ki de asé Christianor ikkattu saile English lofzo salvationor iba hontú neille diba saile Bible-ottu, Christianor esarettu. Toi no dekón ne ela refugee camp-or maze foóñsi ora manúic Christianor hoódde innin. Toi no fúno de hotá in fúna forer. Toi ar esarettu baki Christianor jamaat hon koiddunor nam héndilla duwa. Ze tarikottu dóro ARSA-r nam tuaiyé, e tarik yíanottu dóro ARSA-r de asé support duniyar maze furai giyé goi. Aga gura bonnam bigilla uikka ikka, de asé yían tekki musolman dec ókkolor maze udda bonnam óiye. Ítarar habostan maze, lekar maze. Tóile kiyólla musolmane, mujahidine, Islame lode nam honnán, ziyán Allaye basa di, basa di yían Allaye basai fare di. Jamaator nam bodila tuai fari. Zen niki basa di iba honno, iba Allah. Montor Ettefaki Jamaat, bodila nam asé militaryr. Har ekkán dece nam tuai. De asé National Army, falana Army, military hongoi. Montor basa buli hoiyóre, endilla no di kiyólla. Iba basa di iba honno. Ze hono uggwá dormottu saileyó basa di iba honno. Insane hono basai no fari, military hono basai no fari. Toi basai no fare de yíanolla buli basai no fare de yían sobut duwa. Allaye basai fare de yíanore biccác goríyore, yíanor namor uore táile. Otoba ze hono ekkán nam, ze sótolla insanor nam bodila asé, montor Allar nam 99 wan nam asé de, kintu hono ekkán de insanore di fare né? No fari. Hámaka Abdul hoiyóre agottu Abdul buli hoi diya foribo. Tóile hísafe báfa foribo. Yar baade ere RSO. Yala RSO-r nam ó de asé duniya kemator maze hóraf ódde dahá zar agagurattu. RSO-ttu yó báfa foribo, nam agagura kiyólla hóraf ódde. Yar age ARSA nilil, ARSA-r nam hóraf ór, yar yó de asé nam hóraf ór. Toi RSO-r nam ó kiyólla hóraf ór. Baade de asé ore Nobi Husen de asé ziyólor bútore goli giyói. Toi hálotore báfo. Begín kiyólla bodnamir maze. Begín kiyólla duniyar maze de asé nam hórafor maze. Basa di yíanor maze nái kiyólla. Hono ekkán dec, hono uggwá jamaat, hono uggwá Islam, musolman mamalik nái kiyólla. RSO Rohingya Solidarity honkor. Solidarity honkole Rohingyar ettefaki organization. Rohingyar ettefaki hó. Yíantu de asé gura maictiya bana RSO-r bodnam kemottu uti, untu uti begíne RSO en gorer, on gorer. Onre decor bútottu nili di tara uti. Ede international news or maze udda international giya maze agagura gila de asé RSO-r nam ói giyói goi. RSO de asé en gorer, Rohingyare zulum gorer hongoi. Toi iín onora suke dekor. Toi foóñsibo de hore. Endilla blacklist ói zai loi de asé begín. Toi foóñsibo de hore. Toi endilla blacklist ottu basa foribo. Elomdar ólottu, alim ulama ólottu, alim ulama ólottu yián cek gora foribo, hono ekkán namor maze, hono ekkán hamor maze, hono ekkán haskabaror maze, hono ekkán solasolor maze, hono Islamor hílaf onne, Kuranor hílaf onne, Kurane Allaye de asé zenan hukum goijje, Kuranor hílaf onne, fala sato sa foribo. Yar baade hádisor hílaf onne yián sai fariba de. Kuranor hoiyé de héntu hílaf ói giyói goi hoilé ar hádis sa no foribo. Kiyólla Kuranore udda talac gorí fori duniyaiye aijjó foijjonto Kuranor ziba elom Allah taalaye diyé Kuranor bútore, híbare fori oro fottí, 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 Aijjó furai no farer. Aijjó furai no farer. Research goranor mazé, research goranor mazé, dase duniya zeto zeto torki ói zargói de montor, dase elómore furai no farer, duniyar mazé talac gorí Allah taalaye diyé de niyamotore. Ar duniyar bar kúle saá de héçe. Te hétolla bada mastorottú yó dase hámaka insaf gorí, morality ken asé, insaniyot ken asé. Te hétolla dase ninore thík goríbolla kucíc gorá foribó. Só Nobi Husenore gólai felaiyó, for example hoóidde. Toi eggúa hotá héçe asé de manúic, ziín kemor mazé, ziín niki Arkanor mazé nizor maa baf moijjé de dekí, nizor bái boin moijjé de dekí, nize dase bagi boinné, héndilla mazé dase leadership loiyabólla mumkin edún tiañ, edún foicá, edún manúic lagor hoilé ítarar tolob, ítarar ín, ítarar ún, ín báfa ende gurane. Héndilla mazé dase manúic gang ói zagói, criminal ói zagói, sur ói zargói, dhahañt ói zargói, dhahañtor gang boni zargói, ke boni zargói. Tóile ín beggín dase ki ói zargói, Islamor hílaf ói zargói. Dase goittó saádde híyan kamiyab ói no faredde héndilla ói zargói, nize ziyólot zargói. Ebbáiyor mara loi ar ebbái mori zargói. Ebbái loi ebbái loi hoijja ói zargói, ebbái loi ebbái loi tana tani, gurufe gurufe, uçe eçe. Tóile yiáñtte ki dase military zimmadar ói bade, dase zimmadar ói bade ar bodda bodda tonzim ókkolore, maincóre, oinno odún military re dase bara bula hoiyóre natta faki aró koumor bútore, somajor bútore golai don. Ín beggín loiyóre hoddúrot foóñsibo, hoddúrot asé koum. Namor dara asé noiya gorí óro banaibólla hoitó sair. Mumikkálla nam noiya gorí beggúnore alliance banai, zetará niki muúntu tíaikké, zetará niki muúntu duijje maincóre samajor mazé zaiyóre maincóre mocuwara diyé, ARSA-ttu dók, ARSA-ttu dók, Islami Mahaz-ottu dók, zibáttu dók, beggín zetará niki samajor mazé zai dawat diyé, taráttu ar diya no foribó. Hítara beggín de asé murad zaibógoi. Tarare beggúnore murad golai do military mazé. Híya bade baki noiya noiya face, fottí organization ottu noiya face do samajor mazé, kemor mazé, uçe eçe. Táke de asé honíkkare ar no mare de endilla. Ze maijje talla de asé direct Bangladecot óile Bangladecor hukumotore gosai do, Arkanot óile Arkanor mazé yó de asé zendilla de asé hukum hakame de asé ijazot de, zendilla niki caraye ijazot de, zendilla niki onoráttu ekkada manúic uggwar hosirire tuaite hosiri ba hosiri híyanore de asé óiye né naki no né, híyan talac guriba kún guri, híyanor adalotor de asé giya hondilla guri soille, system hondilla guri soille, híyanor fatwa hondilla guri soille, híyanor goba sakki hondilla guri óiye, híyanor sobut hondilla guri óiye, manúic ibare saza dibar age. Ín saá foribó. Ende untú falana decottu ekkada hotá hoiyé, falana en goijjé bóli, en koiyóre entú zaiyóre tiañ zone diyé, untú zaiyóre ar zone maijjé. Héndilla no óibo, héndilla gori no. Báfi so, zetará niki tabbe, tabbe bóli hoiyóre manúic maijjíla. E Bormar tabbe, Bormar tabbe, Mogor tabbe, Bormar tabbe, en koiyóre Arkanor mazé manúic maijjó. Mastor maijjó, ulama maijjó. Ze manúice de asé basaibolla koumore utallo hotá hoi zane bóli hotá hoiyé, taré mari felaiyó. Ze niki de asé tuáñrare basaiyé, taré mari felaiyó. Ze niki de asé ekkán gom hotá hoiyé, ín no boiccó, ín no goijjó, háram, en hoiyé, taré mari felaiyó. Héndilla mazé de asé hodún mori giyói, hísab gorí so. Toi montor tuáñrare bad diyé de, tuáñrare zaga diyé de, beggúnore hoóidde military jamaatore, tuáñrare zaga diyé de, tuáñrare bad diyé de, zetará diyé eri, zetará farar mazé zaga diyé, zetará tuáñralla de asé tiañ aní diyé, zetará farar bútore tuáñrare lukaibolla zaga diyé, zetará farar bútore tuáñrar abasore barmikká nazafán goijjé, zetará farar bútore tuáñralla de asé hána hono kessú ekkán teyar goijjé, manúic hín zetará niki tuáñralla héçe maitté, zetará tuáñrare górot zaga diyé, zetará tuáñralla zai guzoijjé, zetarare tuáñrar, hítara manúic, héndilla manúic hín, tuáñrar hás, tuáñrar durór manúicoré no hoiyúm, zaga no de, gail diyé, zetará zaré diyé, manúic hín hoçé, Mogor keidir bútore, Mog ózune dóri loi giyói, e tui ARSA gorór en koi, e tui ARSU gorór en koi, héndilla gorí gorí hodún manúic loi giyói, hítarare surai faron né? Samaj ze farailla zaga diyé fara híyanore surai faron né? Ze tuáñlla foran dibolla saiyé manúic hín hoçé, hítarare durottu durottu táira maror. E ARSU mazé góla gai, ARSA mazé góla gai, ARA mazé, Nobi Husenor jamaat mazé góla gai, añára tuáñr átiyar asé, tuáñra eçé aiyó, hoçé aitó, kongori aitó, hontú aitó, góttu dán aili no farer. Tuáñrattu zaiyóre tarare héntu bas aiyóre bas thaim faiyó de ottór mazé de no do tarare átiyar áte áte beggúnore. Yala thaim Zetór mazé mara háiyoré beggúnoré uore kedi banaiyoré duniyattú foicá usul gorér, fura ducmon beggúnoré Moge foddar abar, Rohingyar óiti oinno koumoré zator óiti añára itaráre ere engorí diya kulo loi loi giyé de, kulo loi loi fothó mari, Rohingya koumoré bar gorí, keyamotor de uore ere fara ókkolottu nelai diyé de. Toi dekón né, tarár gór bari mazé tará zai faren né. Toi báfa foribó to. Kintu tuáñralla buli, tuáñrare saiyé de manúic to tará, Rohingya koum to. Toi hátalla báiyain murubbiyain, dolot lagir hoilé ham yián goríbolla ettefak ano. Cókti lagir hoilé ham yián goríbolla ettefak ano. Ettefaki lagir hoilé ham yiánolla miliyolla hotábattára cúru goró. Ebe báittú maf sóur takamma di. Baade de asé noiya gorí óre beggúne de asé zein lazim zuraiyó híninoré sulluk goráiyoré uggúa de asé pawar milaiyoré de asé supar pawar bono, mozbut bono. De asé dec bidec loi hotá hoibolla, de asé Rohingya koumor lidarcip loi hotá hoibolla. Yala alamdar ókkolore de asé ar héndilla lidarcip ore de asé Bormar militari ye Moge ar héndilla hítarar sail ókkol sola de hítara NUG ttu Rohingya koumore de asé seder beder gorí diyé. Rohingya koumor hotá ebbáye ebbáye no fúne fán gorí diyé. Rohingya koumor hotá, Rohingya koumor lidare, Rohingya koumor honóggua elómdare, honóggua geye, honóggua militari ye hotá hoilé hotá yián no sole fán gorí diyé. Ute itare gail, ute itare gail, ute itare gail, utar hotá ite feder, itar hotá ite kensel der. Toi añáráre Allaye demak diyé, añára fol no, añáráre Allah taalaye Kuran diyé. Kuranor mazé Allah taalaye zahir goijjé. De asé ze niki Allar kitabore no mane, hítaralla Allah taalaye de asé duniya yiánor mazé saza, duniya yiánor mazé tarár thaim wes, tará tháribo de ki añára bicí gom ham gorír, sóab hamair. Montor de asé yián tará ki goijjé? Tará Kuranore no mane, tará hádisore, tará Kuranor ayatore no mane, Allah taalar kalamore no mane, Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hotáre tará no mane. Hétolla de asé tarálla west, tarálla Allah taalaye jahannam tiyar goríbo. Ela zaniyoré no mane dua koume. No zani no mane de híte, híte de no zane de. Bekuf hoité thaim laibo. Zaniyoré no mane de tará dairek bekuf. Bekufe bekuf héçe ottu de asé goddar no ni. Eén Kuranore kalamore buzí fariyóre goddari halli goródde. Allah taalaye de asé añáráre zomin diyé Arkan. Arkanor zomin. Yián hára felai de eto, eto boro koume. Yián fon ne, yián loi faron ne. Eto boro koumor zomin híyan Bangladecor mazé zindigi bór táile ar zurai faribá né? Zattú zattú ziyán zomin giyói ri, híyan ar ebbar zurai faribá né? Nizor fuaye kini faribá né? Zominor malik kólai faribá né? Nize honó ekkán decor mazé zaile yó ho bosór laibo, ekkán bana gór zuraiti bíça hontú faiba? Toi endila zaga, endila zomin, beggíne hára felai de, ek ek zonor foicá ín beggín hísab goille, zumur hísabe hodún aiyé, híyan loite hédun no zaibo. Montor giyói hodún hísab gorí so, nizor baf dadar, nizor dase lota cíyoror, tarár hók. Ín tarár amanot, tará miras di giyé de. Ín aní diya foribó koumottú. Ín koumor miras. Koumottú sulluk ówa foribó. Toi honó bái ende aib no dóijjo, naraz no óiyo, honó ARSA re, RSO re, honíkkare etek gorí, honíkkare, honó jamaatore, Nobi Husenore etek gorí de no. Dase mani ekkán mocuwara di de. Añára gorír ki, zair hoikka óibo ki, báfi bolla. Mui uggúa onorár bái, onorár uggúa muhábbotor bái. Beggúnor lador rakí, beggúne dase sulluk óibolla, sulluk óibolla. Koumor hammán faibolla, insánor hókkan faibolla, koumor ham mumikká zaibolla, koume dase azadi faibolla, koume mumikká zai fare fán. Koum hísafe, ódod uggúa fua hísafe Rohingyar. Hámica dase onoráre rikuwes gorí de. Honíkkare bura hoibolla no, buragán dahái diya fore táke gom óibolla. Gollottán dahái diya fore táke, honó ekkán gari hóraf óiye de yían soli faribólla. Gollot yíanoré thík no goille, dahái no dile yían no zane de tío gorí no faribó. Ar dase hóraf óile yíanoré solai no faribó. Tótolla edún dahái doiya asé, edúne mater, edún guruf ókkolor mater, edún eto bosór fán. Edún báiyain, zar zar jamaat, zare zare ze ze tará saport gorí. Matiyóre ki hásil óiye sóna. Hétolla añára matiyó, añára gorí de híyan ó cek gorí, suk bon no rakí. Gorér ne, no gorér ne, ór ne, no ór ne, zimmadari lo. Híyanor mazé añço, híyanor mazé búmika, onora ór ne, no ór hoddúr óiye. Só, táki ói za fan, táki kamiyab ó fan komi za.